Motho wa modimo ke a o dumedisa hape. Bomme le bontate, barwa le barwadi, ke le dumedisa lebitsong le letle la mmoloki le mopholosi e leng Jesu Kriste maphelong a rona. Ke tla ke tshwere mantswe a e le hore e tla ba se ikokotlele ka hare ho maphelo a rona. Ntumelle ke re nna le wena a re tle re tsene ka moya o le mongwe, re tle re utlwe se lentswe la modimo le se buang le diphuteho. Modimo a re fele matla a go mamela se lentswe la hae le buang le dipelo tsa rona le maikutlo a rona ka teng. Ntumelle ke re nna le wena a re tle re tsene ka pelo e le nngwe, re tle re kope mosebetsi wa rona ka thapelo. Re phagamisetsa mahlo a rona dithabeng mo thuso ya rona e tswang teng. Thuso ya rona e tswa kae? Thuso ya rona e tswa ho wena Jehova ya entseng mahodimo le lefatshe le lewatle le dintho tsohle tse re di bonang. Morena le modimo wa rona, ntate wa morena wa rona Jesu Kriste, o modimo wa batsadi ba rona. O bile teng pele ha lehodimo le lefatshe le ka eba teng, wena o ntse o le modimo wa rona. Le kajeko hape modimo ya matla ohle re tla re tletse tshepo e le Sontaha o motle. Re tla re tletse le tsholofelo mo bonatleng ba lentswe la gago, papa ya matla ohle. Jwale ka lentswe la gago le tla le tlile go theoga modimo ya matla ohle, tutubolla tsebe engwe le engwe modimo e tla utlwang lentswe lena modimo ya matla ohle. O re okelletse tumelo, re kopa tsena tsohle modimo ya matla ohle, re tshepa lebitso le le matla la mmoloki Jesu ya bakang le ho rena ka o sa feleng. Amen. Lentswe la modimo le na le matla, le na le matla mo go bobotlhe ba ba le amohelang ba le kuka ba le dumela ka dipelo tsa bona. E tloko go meme ke re nna le wena re tsene ka hare go molaetsa wa letsatsi la kasheno o rotang re bona mo testamenteng ya khale. Re bala dibuka di le tse pedi. Buka ya pele ke buka ya Exodus 33 verse 12 to 15. Exodus 33 verse 12 to 15. Le buka ya di Deuteronomy, yona re tlilo go bala di Deuteronomy chapter 1. Re tsaya ditemana tse pedi mo teng verse 29 le 30. Deuteronomy chapter 1 verse 29 le 30. Ha o bone buka ya Exodus 33 verse 12 e balaga ka mokgwa. Setlhogo se re morena o tlanna le morafe wa gage. Verse 12. Jaanong Moshe a raya morena a re, bona o ntaetse wa re godisa morafe o, mme ga wa ka wa nkitsise gore o tla roma mang le nna. Le fa o buile wa re ke go itse ka leina, le gona o bonye bopelo tlhomogi mo matlhong a me. Jaanong he, fa ruri ke bonye bopelo tlhomogi mo matlhong a gago, a ko o nkitsise tsela ya gago gore ke go itse, ke lemoge fa ke setse ke bonye bopelo tlhomogi mo matlhong a gago, mme o lebe setšhaba se jaaka morafe wa gago. Morena a botsa Moshe a re, a ke yena o ka nosi go go ise kwa boikhutsong. Mme a mo raya a re, fa o sa ye le rona ka wesi, o seke wa re hudusa mona. Lentswe la rona la bobedi lona le buisega ka mokgwa. Deuteronomy chapter 1 verse 29 to 30. Verse 29 e balaga ka mokgwa, mme ke lo raya ke re se tshogeng le seng go boifa. Verse 30. Morena modimo wa lona yo o le etelelang pele ke ena yo tla le tlhabanelang fela jaaka o le diretse kwa Egepeta mo matlhong a lona. Amen. Le ke lentswe la modimo
e ka modimo a ka hlohonolofatsa mang le mang ya utlwang lentswe la modimo a re rapele. Modimo wa rona, modimo wa batsadi ba rona, re a rapela, re rapella lentswe la hao ka moo le tswileng ka teng. Papa ya matla ohle, a lentswe la hao le phedise motho yo kwa teng. Ka gare ho rona modimo go na le ba ba bokoa, bao ba lwalang ka hare ho nama le bao ba lwalang ka hare ho moya. Modimo ya matla ohle, jwale ka ha lentswe la hao le tswile, a le fetohe pheko mo ba botlhe ba ba kulang ka hare ho nama, le fetohe setlhare go kuka mewa e tepeletseng. Modimo ya lokileng ka lebaka la morena Jesu wa Nazareta, ke a rapela mo mosong wa letsatsi la kasheno re santse ne re tlile go theola lentswe la hao modimo ya matla otlhe. Tutubolla tsebe ya momamedi yo mong le yo mong modimo ya utlweletseng tshebeletso ena. Papa ka lebitso le le matla la mmoloki Jesu, ke bua bophelo mo tsebe e nngwe le e nngwe modimo ya matla otlhe e dumelang lentswe la gago. Papa ya matla otlhe, jwale ka mmoledi wa lentswe la gago, mphe ditaba modimo tse ke tlatang ke di theosa ke di fa setšhaba sa hao modimo ya matla otlhe. A bonna bo tswa go kene bo wena modimo ya matla otlhe, re rute ke wena, re tataise ke wena mo tabeng tsotlhe tse lokileng tse tshwanelang tsa lentswe la gago. Papa ya matla otlhe, ke a rapela, ke rapella le dikereke tsotlhe modimo ya matla otlhe, le ga sentse ne dikereke di sentse di tswetse so, empa nna ke a dumela le kasheno ke re ke sentse ne ke dumela mo bonatleng ba lebitso la gago. Bana le rona modimo ya matla otlhe, ha re santse ne re tlilo tlhalosa lentswe lena, re kopa tsena tsotlhe modimo ya matla otlhe, re tshepa lebitso le le matla la mmoloki le mopholosi e leng Jesu Kriste. Amen. Bomme le bontate, barwa le barwadi, mantswe a re ya badileng, ke bone go tshwanelega gore ke theose mantswe ana mo mosong wa letsatsi la kasheno a leeto le khudugo ya bana ba Iseraele bao ba neng ba eteletse ke Moshe pele ka hare ho leeto la bona. Ntumelle ke re ga ke ile go bua ko ba tswang teng, empa ke rata ke nna mo verse e re tswang mo ho yona, mo nna le wena re badileng teng. Mantswe a dulang mo pelong yaka ke setlhogo se se reng morena o tla nna le morafe wa gagwe. Mantswe ao a ile a dula mo pelong yaka, ka bona go tshwanelehile gore mo mosong wa letsatsi la kasheno ga ke theosa ditaba tsa lehodimo ke shere le wena ditaba tsena. Monna le wena re balang teng ke morago ga gore morena modimo ga tle mo go Moshe a mmolelle gore ke tlilo go romela moengele gore a tsamaye le lona mo leetong le. Moshe o hopotsa modimo gore ga o ne o re tlosa go lefatsheng la Egepetwa, o ile wa dumellana le rona gore o tla tsamaya le rona. Ke mo ke batlanna le wena re nne mo teng. Moshe o re mo go morena modimo, jwale ka ile wa ntshepisa gore o tla nna le nna. Temana tse nna le wena re di badileng diri, Moshe o ikopela mo modimong gore modimo, jwale ka ha ke ile ka bona bopelo tlhomohi jwa gago ga o ke o ye le morafi o, a re leba morafi o jwale ka setšhaba sa gago, leba morafi yo jwale ka batho ba gago. Ntumelle ke re nna le wena mantswe a ke batlang re a etsa motlhodithero ke mo Mose a etsang kopo mo modimong, ke mo Mose a kopang modimo gore modimo a tsamaye le bona. Modimo o re ha arabela mo go Mose a re wena Mose o batla ke etse jwang, o batla ke tsamaye le lona
Mose a re mo go Jehova Modimo mo go verse 15 e re mme a moraya a re fa o sa ile rona ka wese o se ke wa re hudusa mantswe a ke batlang hore ke nne mo hona ke a hore Mose o kopa Modimo hore Modimo a tsamaye le setšhaba sa hage temana tse di kwa godimo a re mme le ba setšhaba se jwale ka morafe wa gago le ba setšhaba se jwale ka morafe wa gago morena o ile ikgethela Israele e neng e bogisiwa morena o ile e lopolla ka gare go leeto ha go fitlha mo e le gore Israele e iketsetsa ratase Modimo a re ke tshaba ho ya le lona ka gore ha ke tla tsamaya le lona leeto le tla ba boima nka tla ka fedisa ba bangata e re ke romele moengele e nne yena a le etellang pele empa Mose o ya ema a bolela hore o ile wa etsa selekane le nna o ile wa tshepisa wa re o tla tsamaya le rona ke jaanong wena o batla go romela moengele e be ena re etellang pele a re ke batla wena Jehova Modimo a re ke go itse ka lebitso empa sefatlhego sa gago ga ise ke kopane le sona empa ke na le tshepo ya gore ga o tsamaya le rona tsotlhe di tla loka le nna le wena ka tseno ke rata re etsa jwale ka Mose Modimo o ile a re tshepisa gore ha morafe wa gage o mmitsang ena ka raba le rona a re tshwane le Mose re re Modimo o ile wa etsa ditshepiso wa re ha re huela mo ho wena re bitsa lebitso la Jesu wena o tla nna le rona le ka tselo ke batla hore re etse motlhadithero wa tsamaya le rona morena tsamaya le rona ke motlhadithero o ke batlang re nna mo hona tsamaya le rona morena tsamaya le rona ka mo o ile wa tshepisa gore ba ile gore ba tshwailwe ka madi a morena Jesu o tla ba le bona le ka tseno ke ntse ke bua boholo ba gago tsamaya le rona mo teng ka gare go lelapa la gago ke a go hwetla a re bue jwale ka Mose le rona re tsamaya le rona re batla go bona sefatlhego sa gago se re phatsimela re nyaka go bona sefatlhego sa gago e ba sona se se re hlohonolofatsang re nyaka go bona sefatlhego sa gago le letsogo la gago le le mofuthu e be lona le ba protection maphelong a rona le ga ntse re kwaletswe ka gare go matlo a rona le ga ntse e le gore go thata ka gare go matlo a rona empa ga re lose hope re re tsamaya le rona kae le kae mo re tsamayang teng Modimo re kopa seatla sa gago se be protection ka gare go bolwetsi bo re kopa seatla sa gago e be sona se se re lwelang mo go tsotlhe tse re di tlhokang ka gare go lefatshe le ka gare go malapa a rona re a kopa Modimo tsamaya le rona ke mantswe a nna le wena ke ratang re nna mo gona ke mantswe a nna le wena ke ratang re a theosa le mošo wa letsatsi la kašeno re raye Modimo re re tsamaya le rona Modimo tsamaya le rona Modimo tsamaya le rona Modimo nna le wena re tle re bitsetse lebitso le le phelang le e leng gore le mo dibukeng tsa gage ba ile ba bua ba re ha o bitsa lebitso la morena wa rona Jesu Kriste tsotlhe di a pofologa ha o bitsa lebitso le le phelang tsotlhe di a go etsagalla le rona ka seno re goga mantswe a tsamaya le rona morena tsamaya le rona kae le kae Modimo re iphitlhela re sena dingwe empa re tsamaya le rona gobane o tshepo ya rona gobane o lefika la
la rona gobane re tshepetse mo go wena. Tsamaya le rona morena, tsamaya le rona. Ke mantswe a Mose a ileng a bitsa mo boimeng ba setšhaba se a neng a se tshwere, bomme le bontate ka gare go magae a rona. Re na le boima bo re bo tšereng ba bana ba rona bo e leng gore ga o tsoga bana ba batla dijo, ga o tsoga bana ba batla bophelo mo go wena. Bitsetsa mo Modimong, bitsetsa mo Modimong, o re Modimo tsamaya le rona. Tsena ka gare go lelapa laka, tsotlhe tse re di etsang re le lelapa, wena o be teng. Jesu o mo meme e be ena a leadang tsotlhe. Ga o tsoga tsamaya le rona, ga o robala le rona, ga o ntse dula le rona. Tsotlhe tse o di etsang bana le rona morena. Ke o itse ka lebitso. Modimo o re wena Mose o batla nna Jehova Modimo ko o ise ko boikhutsong. Mošena o re ga o sa ile rona a sefatlhego sa gago sa tsamaye le rona, o seke wa re tlosa mona. Le rona re re Modimo tsamaya le rona. Ga corona dinomoro di ntse di namelela, Modimo re a o kopa. Le ga ba bang ba malapa a rona ba ile ba tshwaetsega, wena Modimo e ba le rona. Le ga re ile ra kry-a tshireletso mo go wena Modimo e ba le rona. Re batla gore re tsamaye le wena, go le boima, go le jwang, re ga re le mo monateng, tsamaya le rona. Dafita le ena mo go bukeng ya Dipisalome a re le ga ke tsamaya go tlhonya moriti wa lefu o na le nna. Tsamao ya gae le seikokotlelo di a nkgomotsa. Le rona le ga re tsene le tshogo, ga re tsamaya le ena, re dula le ena. Ena ke ena mohumotsi, ena ke ena sesireletso, ena ke ena a tla re lwelang. Tsamaya le rona morena. Ke mantswe a ke batlang re dule mo go ona moso wa letsatsi la kasheno. Ntumelle ke re wena le ba lelapa la gago, le ga go le thata re ntse re le ka gare go magae ya rona, re tlisa mantswe a tshepo. Re rute ke wena Modimo, tsamaya le rona. Re sireletse ke wena Modimo, tsamaya le rona. Re okeletse tumelo, tsamaya le rona. Khankgolo ko gore tsamaya le rona, tsamaya le rona, tsamaya le rona Modimo, tsamaya le rona. Le ba ba sa itseng Modimo ka rona, go le boima, go le monate ka lebaka la gore o na le rona. Re nne ntse re bua re tsamaya le rona. Re bue jwale ka Mose, ga o sa le rona o seke wa re sutisa. Le rona re santsene re le jwanong, puso le yona itukisetsa ditlhabano tsa corona. Rona jwale ka kereke re kopela Modimo bophelo mo go batho ba botlhe ba palelwang ke go itwela, empa ba lebeletse lebitso la gago. Ke bua ka masea, ke bua ka bana ba banyane, ke re tsamaya le bona, dula le bona. Ke bua ka Sunday school ya gago Modimo, ke bua ka batho ba ba tla ba fuka dikereke tsa gago, bana le bona ga bana botlhale ba go iprotecta ka gare go virus ena, empa ba utlwa ka rona ntse re ba botsa ka social distance, ba utlwa ka rona re ntse re re apara mask, ba utlwa ka rona re ntse re re tlhapa matsogo, ba utlwa ka rona mo ba tshwarang teng. If o le contaminated, ke kopa gore dula le bona, e ba mosireletsi mo go bona. Re a kopa Modimo matla a legodimo a bonagale godimo ga tlhogo tsa bona. Ke a kopa Modimo re a lentsweng la rona la bobedi, lentswe la bobedi ke le kuka, ke lebeletse mantswe a ke tlisa nna le wena mo re leng teng. Go ne
go le monate maloba re ne re le ka hare ho dintlo tsa Modimo re opela re halaletsa ho ne ho le monate nna le wena re ne re tsaya diBaebele tsa rona re ya di-church choireng ho ne ho le monate nna le wena re tla re etsa praise and worship ka hare ho ntlo ya Modimo empa kajeno re kwaletse ka hare ho matlo fela lentswe la Modimo lona le dula ntse le dutse lentswe la Modimo lona le a phela. Deuteronomy ka mantswe a verse 29 mme ke lo raya kere se tsogeng le seng go boifa se tsogeng le seng go boifa Morena Modimo wa lona lone etelelang pele ke ena yo tla le tlhabanelang ke ena yo tla le tlhabanelang mo direng tsa rona nna le wena ka sheno a re se ke ra boifa mo go tsotlhe tse re kopanang le tsona a re se ke ra boifa mo go tsotlhe tse re bonang e le di-challenge ka hare go maphelo a rona lentswe le le nang le matla le re Modimo wa rona o re tsamaya le rona o re tsamaya le rona lentswe ke le reng o tla re lwela o tla re hlabanela la ga bolwetse bo ipha matla ha nna le wena re tsamaya le rona mantswe a tshepa ke a reng o tla re lwanela o tla re fa bophelo o tla re fa tsotlhe tseo nna re tshepang mo go tsona ke rata ke kopantsha mantswe a o ne a botsa Israele kgotsa a tisetsa Israele ditaba gore le seke la lebala gore ko le tswang teng Morena Modimo o ile a le beya letsogo ke ile ka mokopa ke le go thebeng ya Sinai gore le ba morafi wa gago Modimo a le fa dijo Modimo a le fa le metsi le ka sekwe santsene e le ena ke ka mo kereng mantswe a ke a kopanya gore lentswe ke le reng se boife se tshabe go nna Morena Modimo wa rona ke yena ya tla re tlhabanelang go nna Morena Modimo wa rona ke yena ya tla re lwelang ga o tumela Modimo wa rona ebile o mo kopa ka mo ke re lentswe ka jeno ke batla le bua mantswe a tsamaya le rona ha le wena o mmitsa o re tsamaya le rona mo go tsotlhe tse e leng gore di go eme mo pele Modimo o tlile go go lwanela Modimo o tlile go go fenyetsa le dira tsa gago tsamaya le rona Modimo o tle o re lwanele mo go tsotlhe tseo re di tlhokang ka gare go COVID-19 mo go tsotlhe tseo re di tlhokang ka gare go malapa a rona mo go tsotlhe tse kereke tsa gago di tlhokang gore di tlatle di khone di bulwe Modimo bana le setšhaba sa gago bana le batho ba gago le wena momamedi ko gae ko teng kopa Modimo o mo reye o re dula le ba lelapa laka kopa tshireletso mo go wena ga o ka o etsa jwalo o tlebe o tshwana kana le Mose a hopotsa batho gore le ska le bala melemo e Modimo a re etseditseng yona le ska le bala tsotlhe tse Jehova Modimo a ileng a di phethahatsa maphelong a rona ba bang ba rona nkebe re sa phele empa ka mohau wa Modimo ka seno re a phela rona le ba malapa a rona ba bang ba rona re kebe re sena le sa ho isa hanong empa ka lebaka la mohau wa Modimo re santsene re le teng ebile re santsene re felletse kopa Modimo o re bana le rona tsamaya le rona ha o sa ile rona Modimo re tlohelle re shwele mona ha re etse njalo re etse ka boikokobetso re etse jwalo gore le ba ba sa itse Modimo ba khone go itse gore Modimo wa rona wa phela maloba ha go ne go le monate go ne go na le di corona re ne re phela ha monate re tla le ditantshe re ne re le motshireletsong mo letsatsing la ka sheno Deuteronomy o re o seka wa boifa gonne Modimo ke yena ya tla go tlhabanela o seke wa tshoga
gonne morena modimo ke yena ya tla go lwanela mo go lona ba botlhe ba ileng ba utlwella lentswe ke re modimo a le boloke o kope modimo wena le ba lelapa la gago ha re santsene re tlile go rapela re lebogela mantswe a boletseng ka bonnyane le bofokodi modimo wa kwale mo dipelong tsa rona ka enke ya lerato e ka nna le wena re rapele papa ya matla otlhe lentswe la hao le badilwe modimo ebile le hlalositswe tutubolla modimo batho ba hao botlhe modimo bao ba dumelang lentswe lena papa ya matla otlhe ba age ka hare go maikutlo le dipelo tsa bona le ba malapa a bona ba bue ba re modimo tsamaya le rona papa ya matla otlhe le rona re bua jwale ka moroki wa Sioni o re Jesu ke setshabelo botlhokong ba pelo madi a hae ke tefo e lefang melato modimo ya matla otlhe le ha ho le boima jwang re bitsetsa lebitso la morena wa rona Jesu Kriste lentswe ke le reng mangwele ohle a tla khubamela lebitso le mangwele ohle a tla bitsa lebitso la morena wa rona Jesu Kriste ke re papa ya matla otlhe tsamaya le rona tsamaya le kereke ya hao modimo o re boloke jwale ka setšhaba sa gago ke ya rapela modimo ya matla otlhe ke rapella dingaka le baoki modimo bao le bona ba iphitlhelang e le gore ba fumana dintsho modimo tsa bolwetsi bo ba corona modimo ke bua tshireletso maphelong a bona ka lebaka la gore ke bona ba ba lebeletseng maphelo a rona ba tsireletse bana le bona re a o kopa re re modimo ya matla otlhe a re ke re sireletse ke wena tsamaya le rona ga le bona ba tsena ka gare go dipetlele modimo ba sentsene ba ilo tlhatlhoba batho ke a kopa ke re tsamaya le rona ba botlhe modimo ba re tlhokometseng setšhaba sa gago ke a kopa ke re bana le rona tsamaya le rona empa ke a dumela bo bonatleng ba lebitso la gago papa ya matla otlhe re kopela le pheko e tla etsang modimo ya matla otlhe dikereke tsa hao di bule gobane Sathane o itumetse empa rona re na le tshepo le ga maemo a ka eba boima re bone ka Jobe gore Jobe le ga sena tsaelwa tsotlhe ntse a le mo mojeng wa gago le ka sheno le rona re ntse re le kereke ya gago go le boima modimo ya matla otlhe re a kopa tsamaya le rona bana le rona re a kopa a re bolaele re kopa tsena tsotlhe modimo re tshepa lebitso le le matla la mmoloki le mopholosi e leng Jesu Kriste amen a re kopeng ka tlhogonolofatso a morena a go tshegofatse a go boloke a morena a go phatšimisetse sefatlhego sa gage a go itshwarele a morena a tsholeletse sefatlhego sa gage a bone kagiso go fitlhelela go tla ga morena Jesu ka Jesu ya tshwannang ke kgalaletso le ka bo sa kgotlhenye amen.